sama mamaku. Iya, hari ini. Hai, selamat siang. Lagi mas hari ini aku mau membuat slime sama kakakku. Yuk. Pertama, Adalah masukin lem. glue. Ininya dilepas dulu ya. Yuk. Hurrah! Cukupnya ya. Sudah ya, ini kita campurkan ini mau. Campurkan sabun. Sabun cair. Dan Udah, kita kodak. aduk. Diaduk, aduk, aduk. Aduk ya sampai merata sekali. Maaf ya kalau ganggu kalian, nggak apa-apa ya. Ya sini coba. Begini. Agak cepat ya ngaduknya. Ya karena bajunya selamat pandang Lalu masukin itu gom udah 2 kali apa 3 kali? 3 kali. 3 tetes ya saat pecat. 1, 2, 3. Mak. Ya. Oh, saya warna Iya. apa ya, Mel? Warna kia biru mana? Gom itu fungsinya buat pengental. Mental slam. Lihat aku mau. Daunnya ya. Ini kita Ini kasih gom lagi. Belum bisa dipegang. ini biru yang biru belum rata. Yuk. Sabunnya kentong. Karena kentong. Cuma Nah, ini ya sampai mengental. aku dulu ya. Ini lagi. Mantap. Ini bawah lagi. Nggak bisa kayak udah bisa dipegang. Ya kayaknya ya, tapi nanti kurang Kalau keluar dikasih ya. pewarna sini. Oh, iya seperti ini. Sudah. Warnanya satu Terserah kali ya, saja warnanya terserah warna apa. Si penting warna. Yang penting warna- warna kesukaan kalian. Ya. Warna makanan, warna buat ini, warna ini warna ungu ya. Warna ungu ya. Ini aku punya Ini karena udah warna. bisa dipegang. Ini warna biru ya. Lalu apa? Lihat, ini kecil guys. Ya, ini ada 2 versi. Jangan kan nggak usah. Yang pertama, ini versi yang agak Ya. Kok Keras. ini baki ya nembok. Ya, Yang nembok ini. kentang ya. yang ini yang lunak. Yang rendah. Sini kamu tinggal sama Mbak. Lanjut video.
kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi